Las aventuras de Julio. Voy a tener que crear un canal de aventuras porque automáticamente estoy yendo a muchos lugares diferentes, aprendiendo de diferentes clientes que tienen mucho, pero mucho capital, que están haciendo proyectos totalmente grandes, que están emprendiendo, que están creciendo su marca. Y voy a tener que grabar todos esos lugares porque este lugar pues no lo había conocido nunca. Está aquí directamente de Envigado. Pero eso es totalmente maravilloso, mi gente. ¿Por qué? Porque cuando tú te dedicas con pasión a lo que quieres, cuando tú te dedicas con pasión a lo que quieres transmitir al público, cuando tú le metes ese amor a ese trabajo que tú haces, sí o sí te va a ir bien, sí o sí. Aquí no importa la vestimenta, no importa el modo en que hables, no importa tu barba, tu pelo.